Si Muḥ Umḥend. Lqern d tesɛa iseggasen tura ideg yewweḍ leɛfu Rebbi, meɛna mazal awal-is, isefra-ines, tamedyazt-ines, mazal-iten sɛan azal meqqer. Tamedyazt-is tesɛa azal mačči kan ar imedyazen tt-ittɛanaden, mačči kan ar icennayen i ileqqḍen deg isefra-ines, tesɛa azal ula ar menwala, imi isefra-ines sɛan lmeɛna, d taqbaylit, d tutlayt akk d abrid. Si Muḥ Umḥend i ilulen deg useggas n 1840 di Larebɛa n At Yiraten, yessefra ɣef tudert-is, ɣef tudert n uqbayli n lweqt-is, armi tamedyazt-ines tuɣal d taɛwint i umezruy, d taɛwint i wid yettnadin deg umezruy. Ilmend usmekti n lmut-ines, yella-d yiwen n leqdic deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, ass n lḥedd 28 décembre. D leqdic yebnan ɣef yiwet n tefsirt neɣ l'exposition akked yiwen usarag ɣef tudert-is. Akken nwan wid t-iḥemmlen, wid iḥemmlen tamedyazt-ines, ad rzun ɣer usqif n ṭṭmana zdat uẓekka-ines akken ad ttreḥmen ɣef ṛṛuḥ-is. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.